INP Mizo Channel clear tu te in zain chi bai le vek ule March ni somni le pani ania tunlai chu Myanmar news hian kan channel alu khat ne hle maya mi pui be se angin thil hi alakal ruak lo le ngalani hi engponi se kan en zui zel lo theilowa tun tumpo Myanmar tual chung chanchen langsar zual kan clear ho le don nia ama sain kan update man tak lo lamatang hian pul kan an tan le photanga ti chuan voin lam thil thleng langsar zual kan clear chun zom don nia nimin rengun lam kha an buai zual na lam hlir kan lo ena mu mai lian tak mai kan lo nei reng ni in rengun khopuya thalai rol te chuan ko thler tin fangin ton tum spring revolution a mitin tel vek turin le zanlama bungbel khon ang chi te po chun zom zel turin lungrual taka ma latlang dial turin le thalai rol te po nu le paten thlop tlat turin thing thi me win som na hun an lo manga mitin kan theina zone thiwatanga mala turin ko thler tina minute som vel zelemo thing thin mi pui thlop na dilin hun an mangani heng mi ti hian chommalama tang khan tlaidar thum thleng kholaya wakin hun an mang tanla ka na boka nu naw tam tak pon chuak ngam lova anom lain nu tam tak thei top chuat tak mewa ramta na bei anom teu boka nizan po khan not de gon lama chuan mei cheten tlom le za le thi po don lovin sipai thu nei na pong lak do dalin zana kong zo in an chuak ve le ani sian state capital tongchi lamkha chanchin kan hre thei lok talova nimin chhuan khan demonstration siam tura mi puyan pung khom chu sipai lamin an no darawangin mi pariat aya tlem lovin liaman tuar nia soyani mi pakhat an man bok ni in an omna lam news Kanboza Times chon soi an mani lama zandar sari chhovel thleng silaya rideu reng ni in RFA chon report dong bok nimin khan Irrawaddy region chunga education department a thokmi somli chuan sipai opna hnoya na an tholo tur thu soin a rualin ban na an thelut vele bok Mandalay khopuya sarkar na thok health department nuar te po March ni somni le palia an na an la thok lo chiwani chuan sarkar in an nga me ka tanga no chua an ni tur thu in sipai council lam hian an wawa an chuak du lawani po in tharum nen no chu an ni thowang an ti tongka an hril mai ba ka an kongka bianga sipai council lamin order an chuana lekha an tar nan boka mase Mandalay khopuya general hospital a thok tu te chuan nimin khan thu chua siam vele in sipai council thu chua hi an zom don lo ti chiang takin an tar lang ve ngal bok nizan khan Mandalay khopuya sipai le police ten sang hle maya ko thler tin rutin an du in silayan met puak zel maya vandoi thak takin chian eta zan township road 31 le 89 in kara om mi pakhat chu alua an kap fu le a amuna aboral ngal tin pichi takhun township a po tukin zing lamdar khat chhovel khan thalai rolten democracy ngia ta avin kongan zo a an honglam chu sipai ten kapin an zinga mi ko phiwi tun aboral bok ko phiwi tun hi sipai lamina ruang anon chu sak le ang ti hlavin tukin khovar fel nu khan an phum ngalani Sakain region Kata district Indo township huam chunga Naba police kema omte chu an chung kwate nen mi som pangavel nimin March ni somni le pakhat khan an kem chua sanin Indo khopuya police kem laman zubel sipai council do dal tu mi puilam hian police kem lu chilan tum nia thu thang a oma wangin hlavin an tlan chia ani bera an mo ran love mani lama po Kolin township chunga khanta police kem chu mi puin an lo hual to a police te chuan an kem chua sana mundanga om phal sak turin an le dil hialani tin kami khopuya police kem pathum po an ro san vek to ni in a hmuna om te chuan an soibok nimin March ni somni le pakhat lai khan mungyo khopuya police kem bula police le civil mi anin kap boka civil mi te zinga mi pathumin hliam na dewan tuar nge nimin March ni somni le pakhat zan khan makui region huam chunga nu pakhat kum somruk le paruk mi dongmua si chu sipai tenan ka fuwa wangin aboral mi pa pakhat po silai
mi pa pakhat po sipai lam hian kutan thlak diu hrep nia soi ania an chan chin kan hre chiang thei talo ti hian chomiu telin yo nam ho zinga sipai kut tur thi mi pani an om ve to a pakhat hi thilin khopuya ni Chin State Capital Hakha khopuya Nizan Khan Sipai Council thuni na andu lo zia lan tirnan Carson Hall ma a Kendall Chin hun an manga zai thiam ten la sa in tun tumaram tan an nun na hlan tu te tan le ram adam le thoi thei nan tong trai na an nei kalemeu khopuya po Nizan Khan night demonstration siamin lusun te polin hun an mangbok hetiang hian Myanmar khopui mun rang ranga zanlama hian demonstration siam nipa fomin revolution awanga thita te polin hun an mang thin ani Rangoon khopui South Dagom Township a po mi sang chuang pung khomin mi thi te polin hun an mang an lainat omhlom hle mai tukin khwa alovar felchu Mandalay khopuya chuan kongzo an tran ngal le der maya tukina Mandalay jinglam kongzo hi Education Department lamin an ho ha dewa ang Rangoon a po khwa var fel ti chuan hle dan lama thalayan phone khom tran le to a kongzo demonstration boruak a in tran le der to ni Baham Township lama po thalai ten kongzo an tran to boka Chimin Dain lama po thalai rualin kongan zo le to boka ni ole voin march ni som ni le pani nia Myanmar ram chung boruak langsar zual kan update thei ang Rangoon khopuya chuan voin chhun khan motor mangin demonstration an siam le motor nei tu ten an motor khal chuakin horn an tiri chu maya driver le an bullet hu te chuan an kutzung tang pathum lek chuakin kongpui dunga beng cheng an siam na samai mayan kong lama chuan thalai rual ten kong an lo zo bok voin chhun khan Mandalay khopuya Chianmia Tasi Township ongpin le venga Sipai Council in civil mi te an kap le a chonhudar thum thleng khan mi pali an boral to tlaidar thum nulama po sipai lam hian silayan metpuak reng ni in amuna om te chuan an soi chanchin kan la khom thleng hi chuan thi zinga pakhat hi ku zo kumsom pariat ani ti ba midang hi tu nge an ni ti an chanchin kim chang an la soi hlei theilova thi zinga pakhat phei chu nopang kumsom pathum mi ani Sipai Council lam hian mi man hi nu man ti niang February ni khata tanga voin thlenga mian man hi sang ni le zaruk chuang an ni to ni in AAPP news chuan a soi thi le hliam tuar kan soi te hi chanchin kan lak laia kan mu chin ani maya in soi dik lo in ti mai lowila kan thei dan in comment lama kan update zel don nia entian nan ni zan mars ni som ni le pakhat zan khan Mandalay khopuya hian sipai kut tuar thi hi mi pasari zet an om ni in BBC chuan voin tlai khan a report le to ni Mandalay region Mitrila khopuya voin mars ni som ni le pani khan bike mangin kong an zo ve boka an tam khop mai Sipai Council lamin an uma an kapa chutiang chuan mi an ti darani mi then khatman an nia bike an lak sakte pon om nul nia soyani Sakain region Suibu khopuya hian Sipai Council lamin mian vauna sa hleya demonstration siam ngam lo turin silai te pon met puak deuh chen ani chuti chungchuan voina Suibu khopuya mi te hian sipai thu nei na pong lak do dalin demonstration an siam zel thova chon hla khopui mi te pon chuak tam le hle bok Paku region Cheuchi khopuya po tukin khan sipai thu nei na pong lak do dalin kongan zo bok Makui region Sinphiu chun khopuya te Transi khopuya te po na satakin kongan la zo mup mai Chin State Mindat khopuya po voin khan mi ring tel lo zongin demonstration an siama an khopui kongpui le administrative office ma te chuan sipai opnan du lo zia kin an tar na satle ani Kachin State khopui chuang mun ranga Sipai Council thunei na pong lak an du lo ti lan tirna le khaziak manga demonstration an siam na satle hle boka heiba ka voin khan thalai rual ten na satakin kongan zo bok an kong zo hi Sipai Council lamin an not dar zeta ma serei lo te ya in fin khom le in kong zo an chun zom le zel tin phakan khopuya le hongpa lama po na satakin kongan zo bok Namitri khopuya chuan Sipai thunei na do dala kongan zo chu tlemin an boi ve le a
mi pa pasari le mai chia so man nametri khopui mi ten chhuwa le turin an police ke man va huala police lampo hian thilom dan enin an chhuwa lo ngam lo po ni mai thaya intiam kamna an nei tir zeta an chhuwa le ni in kachin wave media chuan a soi an state capital michina khopuya mun nia in thena kong an zo po sipai lam hian an hnot darani buaina a omero riat alani lo zofate chin fate omna ta han le kalemewa po voin khan bike mangin kong an zo a kia kong zo anom boka mani lam khan buaina so sangin nonna chan ta pali an oma chuti chungchuan ramta na pen chuakin tran an lana satle ani kaya state capital loiko khopuya po na satakin kong an zo bok Rangoon le Mandalay in-car highway po sipai lam hian an check na sa sot le niya soyani. Melung number somli na le zale somruk na private motor te tsenin an ming le ID card baka le kapoy mo dang an check na sa le niya soyani a. Hay hian motor tam taga bloka vangin kual zin ten katsu an kir le hiel niya soyani. Rangoon le Mandalay highway hi leku township kling hian mel zathum le somruk le parukahla ania sipai council hian zandari atanga jingdar li inkar tlanan oi to lo nia soyani a hechiang deu khanin ron soifia deu don ni o minong hlana sipai council chuan inti sarkar takmain kum tina Myanmar sarkar in lauti dan angin march ni somni le pasari khian sipai teni kanti mai Myanmar Armed Force Day man atum le a hemi huna zanria kil pui turin sipai council chuan ken yu nam sipai te soma he som na hi social media lama po adar na sa in ken yu hian engtin tak nga yang mo anti deu theu mai ani ma se ken yu chuan mi hring dik na chan vo dik na le zalen na lan tir na thil ti na chok kan kalang ti in he sipai council lam som na hi an no lani ken yu armed force te hian Myanmar Federal Army alo din chhuat theinan mi pui thop na an muthat le ani mani march ni som pakwa khan BBC palai le Mizima News palayan man at kanti kha voin march ni som ni le pani hian BBC palai hi chu an chhuwa le maya Mizima News palai ro an la chhuwa lo BBC palai hian mani march ni som pakwa a ko ta achung thuan rel NLD party hruai tu lian te zinga mi Owen Thain chungchang news wala ka tum kha an lo manani tuna hetia an chhuwa le hian engma thudel kil an nei om hriate ni lo Mizima News palai kutan thai ongero engwanga la chhuwa lo nge an ni ti le case dang an siam bel sak donem ti engma chanchin hriat zui ala ni lo bok kan soifowang khan sipai council le CRPH hian sarkar ni anin chu ati thayang kan ti kha official takading zok ni in chu in thu anin chhuat chok char maya nimin lama pu khan CRPH thu chhuat then khat kan soi man tak lo a om nuala chung zinga poimo deu kanan soi non lenge CRPH chuan nimin march ni somni le pakhat khan sipai councilin sarkar na thokte office kai vat tura ati daudalin sipai council hi mi pui thanan ni lova an thu pek hi official ani lo ti in zom angai lo thu an chhuwa sipai council hian voin march ni somni le pani atanga office kaltran turin thu alo chhuwa to a monthen khata chuan march ni somni le pali khi last chance asiam sak bok CRPH chuan hetianga thu chhuwa siam tu tele an thu chhuwa lo zom tu te chu ram phat san na case or tira an chunga thu boy siam sakan ni tur thu an tar lang bokani heiba ka CRPH noya Ministry of Labor po in nimin chun ve khan thu chhuwa an siam ngal boka chuta chuan march ni somni le pani voina tanga sarkar na thokte an na chun jom to tura sipai council thu chhuwa chu official ni lo ba ka thu oi lo te chunga hremna sarkar in an lu atanga no chhuwa tur ti te po human rights bo chiat na le chotianga mala tu te chunga international law manga an chung thu ngai tu turani ang antibok heiba ka tuna sipai council an dauda lawanga an na chol san lailok zong po boruak lo ven huna an na pa ngai an thokle vekang antibok heta international law manga an chung thu ngai tu hi then kha chon kan threthiam chia lo mai thaya kanan soifia deu lo nge
sangkhat zako somriat le pakhat kuma ILO International Labour Organization thutluk na an article number som pathum na an be chanani chuta chuan hetiang hian thu an lo titlu dai to a sarkar na thok tu te hian ram kalsiam alo buain chutiang huna an taksa le nun na atana thil hlo a om don ni an rin na hmuna te chuan an na thok lo turin nial theina right an nei ani ti ani chuwangin tuna Myanmar sarkar na thok tu tam tak po hian he ILO dan anga hi chuan an na hi thok lo turin an nial lui the ti na ni chu ti chuan a aya thu chua poimo le zual tlai dewa an ti chuak le boka chuta chuan hetiang hian an soi tuna hian ram chung ro rel na le thu nei na chu mi then khatin riam rhei manga thunun an tum meka chu du lovin sarkar na thokte chuan CDM ti ming choin diklo taka thu nei na pong lak tu te chu dodal meka ni a sarkar na thokte tan bi he CDM hi March ni somthum le pakhata ti top to turani anga CDM atel choimoi phute po choimoi an nianga non violence manga CDM movement atel du lo non CDM zong te chu terrorist ho tran pui tu an ni angin nataka hrem na pe kan niang chuwangin sarkar na thok zong te a hun taka ding hova CDM thop vek turin kanin som non le ani an ti ani heiba ka voin khan sipai malak na chikhat tun ma tangin sarkar malak na in Myanmar hian aram le lung chuak lung lu chi rang pho chuana alo nei thina kumina po sipai council lam chuan lung lu chi khat peers pho chuana hun man le atuma hei po hi CRPH lam chuan thu chua siamin he hun man pui tu sum dong te le company te reng chu blacklist an da vek tur thu an soi le bok heti lai hian sipai council lampon thuan lo chua vele boka terrorist apuang tu CRPH hi dan kaladin mayan ni an lo ti ve boka CRPH le chumi ne na in nam noi committee rang te chu dan le rai thuwa te ram him na le mi puite ni tin nun zalen na thuwa te thil ti boi tu mayan ni awangin dan kaladin pol pakhat ve mayani ti in voin khan thuan chua tun tuma sipai lam thu chua hi tun malama sipai lam secretary na chel tu onglin dui ming sign ni to lovin order angin an kaltira ni de uzok ma a Department of Home Affairs kan te mayang chu chumi mingin Deputy General Do Thu Tan minga sign sang ni le som pangakum le sang ni le som ni kumtia MP lo ni thin NLD palai senior tak pakhat ming tar lan lo chuan he sipai lam thu chu hi mak alo ti lo khop maya mi pui than sarkar pai tha tharum le riam rei chele ka thu nei na chu sak tu sipai council chet dan zok hi lom dan kal chu wangin an thu chu ave te hi zong nui ti za tu mai ani ati Myanmar boina sipai ndu to ka civil mi demonstration siam tu te an ka le an man chung chang hian Asian ram te po atimu hi hlei thei talova Singapore Foreign Secretary Vivian Balakrishnan chu Brunei Malaysia le Indonesia ram te tlo kwal turin voin hian azin chuak don ta ni in Nikkei Asia News chona soya Brunei hituna Asian meeting a an chairman ani awangin atlo masaber don ani kan Bharat sarkar ve hi asum dona tlak chet lu tu ka hlawa ni che kanga India ramaral tlan thon kir tura minong hlana ngen na mai anial thadu talofa apoi hle mai kan soito ang khan Myanmar lama kan unaw te kha lo thaphang chuang reng su pomodian Myanmaral tlante man chuaka thon kir le tura ati hi Mizoram me puite chuan kan du lo hle a kan du mi alova he thu hi kan do dal tlatani ti lan tir turin naktuk March ni somni le pathum khian Vanapa Hall kota Zo Reunification Organization buat sayin demonstration nei turani thu Zoro lam chuan an soyani Roi tuatan puzo ming thanga zote Zoro thalai tanga vice president anianga Pu Moses Lalram Chana General Secretary in Hun Ser akai royang tin Pu El Ramdin lian ren thei Zoro thalai presidente Puro ming thanga Conley vice presidente Pu Ar Sangkoya presidenten thuan soipokang